Ni nih sunga nong kihelna sungah nang i na lametna tawh bang ciang kituak a, na lamet loh bang thu teng piang a, nang i reflection suak ve maw, tua dan nang i mimal muhna tua suak takin a nong gensak na ding sia. Lungdam e. Kei pen Doctor Cin Khan Lun Guite, ka khua pen Lamka pan hi maw. Ahi hang kei ka sepna, ka na bel Associate Professor hi na, Saint Stephen's College, Delhi University, Delhi ah tua sem lel ing. Ka subject ka hilh, ka lai ka hilh pen bel physics hi. Tu a political lam tawh kigen a bel gamla pian. Ahi hang pawlpi le a dangdang gambuai hanga kihelna tuamtuam na nei ing, tua Manipur a Meitei le tribal kikal buaina hangin ah Delhi pen a munpi ahi hanga, tua pen a kumpi mai a tai maw, government kiang a tai dingin ah pawlkhat na kiphut in ah Manipur Tribals Forum kici Delhi ah, tua ah tu in ah convener na na sem ing in ah, ka letna. Tua tawh kisai a ka hong kihel ciang i Zomi group cih ding hi a, Zomi laka represent dinga hong kisawl ahih mana, tua kihel kha pan ing. Tua tawh kisai a tua ahih teh i Kawlgam a i misate buaina zong thu na za kha ka hih teh. Tua banah India gam ah zong i Zomite dinga na kampau kha ka hih teh, tua pawlpi cih ding ahi de, lawmte in ah nang na hawh kul hi ci-in ah hong sawl tangtang uh in ah, tua hanga hong pai kha hi. Tua banah ZIUS, ZUSA te in ah deihsak takin ah sum le pai na haksa zongin ah ko paina omnate hong siksak veve nung a cih hang hong pai thei hi kik leuleu. Sum le pai bel teaching lampangah innkuan kenkol hamham e, zin nading bel haksa, haksa pian maw. Tua hi in ah tua dan hi a, ka hong pai khakna pen tua dan hi in ah, ka hong pai khak bel angtang kisa peuhmah ing in ah, kei pen Zomi Innkuan Singapore te tawh na kipawl kha e. 2013 14 kum nih Singapore a om ka hih teh, tua ZIS, Zomi Innkuan Singapore ah khangnote makai maw, tuailai pawl ci, to ko bel tuailai pawl ci uh ing in ah, tuailai pawl chairman ah tua Pu Hang Khan Lian te, Hutte tawh na kithuah kha e. Tua in zong i tak kong pai dih ciang amau zong lamen pian, muh ding lamen pian. A tua banah Lamka bel ZRA pen mah kinei ahihna tawh, a tua zawh cianga Hupte ZIS pen Zoland tawh kizom pian a hong om leh, tua kimuh ding zong lamen pianin kiho khak ding zong ut e. Tua hong lem kawikawi cih ding hi. Inah, hih taka kong pai ciang kimu kha in nuam peuhmah ing. Khup tawh bang nuam, teltaka kiho thei. Amau dinmun le a paidante uh zong hong kithei inah tua pen nuam mahmah maw. Ki-angtang mahmah inah. Thusunte pen a bel kigen khawm tekin lung kihimawh. Ahi hang ka nuam mahmahna khat bel a kikap tangtang le a kisia hi lo hi cih hong gen ciang, India le Lamka khawnga cih ding a, a kizak dan tawh sang a hoih zaw bangin mung inah, themkhat neucik a nuam zaw deuh, lungsim bel nuam zaw deuh hi in thei. Tua tawh thusunte ah ZIUS te lungpi gelna a khentuam nei lo a, mi a sapkhawm pen uh tha ngah mahmah ing, thupi sa ing inah, tua bang lungpi gel ding mah hi cih pen kei na deih gige ahih banah amaute na sepkhialna uh ah thupi sa peuhmah ing. Tua ahih manin ah tua hong pai toto ah Lamka lama PTC le a dang zong hong pai ahih manin ah kei a ding bel nuam tuam. Ka familiar cih ding hi a, kei tawh kingen a sehte ahihna. Tua teng Ahi a, a neu cik a specific deuh om leh tua pen dawng to ni. Lungdam lua e sia. Tua a tawpna question ding in a mate. Tua conference pen hi dan i neih ding hamsa mahmah kawmkal ah, hi dan a gam tuamtuam in kikaikhawm a nei hi ciang a mate, a diakdiak hi peace conference in a ei Zomite sungah bangzah ciang impact a nei thei tam? Tua nang i na muhna maw, nang i na lametna tua nong gensak thei lai dia? Kei muh dan a bel impact a neih ding bel tua i mi saten peace conference om hi ci a zak ciangun a lungsim uh a patau mahmah pen, a lungsim uh thawmhau mahmah pen themkhat bek nuam dingin um ing. Maw, i mi sate i bang a koi lam nga ding hi tam, ngat nading nei lo. Patau mahmah naupang neu cikcikte, ahih kei leh innkang ngak nading nei lote, tate a dingin nuamtuam ding hi ing. A hang bel a tungette uh, a heutu, a siate uh na tua banga lametna hong bawl ding hi cih upna tawh en ding uh ahih manin ah. Ahi hang a taktak gamsuah nading bel tua siate na, professor te nong gen bangin ah, kal i suan ding uh, kal khat kisuan pan ahih zah ahih manin ah, i lampi zuih ding bel sau mahmah in mu ing. Tua pen upna tawh Pathian muanna, cihtakna. Pathian muanna i cih ciang ei Christian i cih ding a, te na nep lak lua e maw. Tua hangin ah, a Pathian ci lo in ah, ei a cihtakna tawh, i ginomna tawh, i ngaihtuahna tang tawh i pai le bel Pathian hong ompih ding e. Pathian ompihna tawh pai ding hi lo in ah, tua cihtaknate ei a kipan a pawt a i pai ciangin Pathian hong ompih ding hi cih bel kei upna hi.